tere õhtust! Koroonaviiruse levik sunnib kehtestama uusi piiranguid. Juba homsest karmistuvad maskikandmise nõuded. Ühtlasi laiendab Tallinn vaktsineerimis- ja nõustamisvõimalusi. Kohe kõigest lähemalt Tallinna uudised neljapäeval 28. oktoobril alustavad. Tõhustusdoosid on tänasest kättesaadavad kõigile, kel viimasest vaktsineerimisest 6 kuud möödas. Otsus tehti peale linnapoolset kriitikat. Miks me astume sama reha peale? Eriti olukorras, kui vaktsiiniga tegelikult ju probleeme ei ole. Töötuks jäänud inimeste levinum probleem on depressioon, mis on takistuseks uue töö leidmisel. See töötus omakorda tegelikult süvendab neid vaimse tervise probleeme. Et kindlasti see on selline nõiaring, et millest võib-olla välja on väga raske saada. Pärast seda, kui Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart kritiseeris valitsust tõhustusdooside valikulise tegemise pärast, muutis valitsus väga kiiresti oma seisukohta. Tänasest on tõhustusdoosid kättesaadavad kõigile, kellel on koronavaktsiinikuri lõpetamisest möödas 6 kuud. Eile kritiseeris Tallinna meer teravalt valitsuse otsust, mille kohaselt tõhustusdoos on mõeldud ainult teatud sihtrühmadele, aga mitte kõigile, kel samuti 6 kuud teisest doosist möödas. Miks me ei anna inimestele, kõigile, kellel on soov seda tõhustusdoosi teha, kellel on pool aastat juba möödas, seda praegu korraga teha? Miks me teeme seda mingis järjekorras? Milline imeline muutumine? Eile oli veel, et kolmanda tõhustusdoosiga vaktsineeritakse kindlat rühma. Täna aga on see nagu kõigile avatud. Täna hommikuks tõesti on jõudnud juhtivad eksperdid, kes on siin mitu päeva seda arutanud seisukohale, et lubame tõhustusdoose teha kõigil, kellel on möödas esmasest vaktsineerimise kuurist vähemalt pool aastat. Kui te tunnustasite Tallinnat, et avaneb võimalus kodus vaktsineerimiseks, miks riik omalt poolt mitte midagi selleks teinud ei ole? Ja tegelikult väga palju ka praegu kodus on võimalus pakutud vaktsineerida. Eeskätt liikumisraskustega inimestele on see tehtud õendus, abipatsientidel on see teinud ka perearstid, pereõed. Ka praegu see nii-öelda vaktsineeristalgute raames pereõed tihti koju lähevad. Eesti perearstide seltsi juhatuse esinaine Lee Vallikivi siiski ütleb, et kolmanda doosi puhul tagasi pole saadetud kedagi. Kui meil on käimas see perearstide vaktsineerimiskampaania, et siis tegelikult võiks kõik need inimesed, kellel 6 kuud on vaktsineerimisest möödas, oma perearsti juurde pöörduda ja seda vaktsiini paluda, sellepärast, et praegust meil on veel nagu selline õhuke ajaaken, kui me veel saame selle vaktsineerimise mahutada oma tavapärase töö ja ägedate haigetega töö vahele. Võib-olla just tänu eilsele karmile kriitikale on juba tänasest tõhustusdoosid saadaval kõigile. Lisaks alustab linn järgmisel nädalal kodus vaktsineerimisega ja see ei ole veel kõik. Just siia sellele märgilisele vabaduse väljakule püstitatakse järgmisel nädalal vaktsineerimis- ja testimistelk. Valitsus otsustas laiendada maskikandmise kohustust. Alates homsest tuleb maski kanda kõikjal kontrollitud tegevustega kohtades. Ka nendes kohtades, kus küsitakse vaktsiinipassi või läbipõdemise tõendit, tuleb alates homsest kohustuslikult maski kanda. See puudutab näiteks teatrit, kino ja kontserdisaale, loomulikult ka kaubandus- ja teeninduskohti. Maski peavad kandma avalikus kohas kõik. Sellest kohustusest on vabastatud vaid need, kellel on selleks tervislikud põhjused. Vastava tõendi peab olema välja andnud eriarst. Ettevõtete osas, kes ei ole küsinud inimestelt nõuete kohast koronapassi, alustatakse koheselt menetlust, mis võib tuua kaasa ettekirjutuse või trahvi. Esmaspäevast peavad koolid alustama õpilaste kiirtestimisega. Õpetajad on aga nõutud, sest pealinna koolidesse ei ole jõudnud juhendit testimise korraldamiseks, rääkimata testidest endist. Apteekides müüakse 2 sorti kiirteste. Üks neist võetakse süljest ja teine ninaneelust. Meie lähemegi nüüd ühe õpilase juurde ja vaatame, kuidas tema hakkama saab sellega. Juhendit järgides sai koolitüdruk selle testiga kenasti hakkama. Millal ja kus seda testi tehakse? Kus hoitakse teste? Kuidas testid kokku kogutakse? Mida teha, kui test näitab positiivset tulemust? Neid küsimusi on palju. Ootame ja seda, et tulevad siis spetsiaalsed või täpsemad juhised või instruktsioonid, kuidas need läbi viia, aga hetkel täna veel vastasin lapsevanema küsimusele, et hetkel ma ei oska öelda, mis moodi see esmaspäeval toimuma hakkab.
Haridus- ja teadusminister Liina Kersna sõnas, et praegu tegeleb ministeeriumi logistikaga. Kuidas vajalikud testid koolidesse jõuaks? Tallinnas läheb nädalas vaja 160 000 testi, sest õpilasi on veidi alla 50 000 ja õpetajaid ligi 6 000. Esimeste tundide ajal kõik lapsed teevad selle testi. Kui test on positiivne, siis peame arvestama sellega, et näiteks läbi põdenud lapsed võivad anda positiivse kiirtesti tulemuse, aga sellepärast ei pea neid koju saatma, kui neil ei ole haigussümptomeid. Samamoodi on vaktsineeritud lastega. Väga palju on tolmu üles keerutatud ka Tallinna koolide otsusest jätta keskaaste vähemalt nädalaks e-õppele. Seda on peetud koguni linnapea Mihhail Kõlvarti sooloks. Me otsustasime, et peale kuuli vaheaeg peaks tekima vähemalt nädal aega ajabufferi, selleks, et koolid saaksid hinnata, mis oli kooli vaheaja mõju olukorrale, et õpetajatel oleks rohkem aega selleks, et kolmand doos hakkaks töötama. Kooli alguseni on jäänud loetud päevad. Seega on esmane, et koolid saaks vähemalt homse päeva jooksul kätte nii testid kui ka juhendi. Kuigi töötute arv on pealinnas kerges langustrendis, suureneb kahjuks pikaajaliste töötute arv. Põhjuseks on üha sagedamini esinev depressioon. CV Online poolt läbi viidud uuringus selgus, et kolmandikul töötutest on diagnoositud vaimse tervise häired. See on sageli ka põhjuseks, miks on inimestel raske uut töökohta leida. Ühelt poolt ongi võib-olla töötute hulgas rohkem neid inimesi, kellel on vaimse tervise häired, kuid samas see töötus omakorda tegelikult süvendab neid vaimse tervise probleeme. Et kindlasti see on selline nõiaring, et millest võib-olla välja on väga raske saada. Viiendik töötutest tunneb tugevat survet töötuse pärast ning nad leiavad, et nendesse suhtutakse seetõttu halvasti. Üle poole töötutest muretseb pidevalt sissetuleku pärast ning pikad kandideerimisprotsessid panevad neid kahtlema iseenda väärtuses. Praegu kindlasti ju see kriis on võimendanud neid raskusi, sest elu on nii muutlik olnud ja nii palju pingeid ja sellist ebakindlust ja hirmu ja selliseid ka raskeid olukordi inimeste eludes on juurde lihtsalt tulnud lühikese ajaga. Tallinnas on hetkel ligi 16 000 töötut. Viimase kahe kuuga on uue töö leidnud ligi 2000 inimest. Olgugi, et töötus on Tallinnas vähenemas, on just pikaajaliste töötute osakaal jätkuvalt kasvutrendis. Need valdkonnad, mida saab tuua, ega siin üllatust ei ole. Et ikkagi me räägime valdavalt turismisektoriga seotud tegevusaladest, majutus, toitlustus ja muidugi ka sellega seotud teenindus on võib-olla need, mida saab tuua praegu sellise nagu suurema osakaaluga, et need inimesed, kes on pikaajaliselt tööd otsimas. Olukorras, kus töökohti tekib pidevalt juurde, valitseb turul aga endiselt suur tööjõupuudus. Üheks põhjuseks võibki olla just hirm ebaõnnestumise ees. CV Online uuringus selgus, et kolmandik töötutest pelgab tööle kandideerida, sest nad kardavad, et ei saa uues töökohas hakkama. Tallinna Keskraamatukogu kingib kõikidele pealinna esimese klassi õpilastele kauni luuleraamatu. Seda ikka selleks, et aina rohkemad lapsed leiaksid enda tee raamatukokku. Uurisime ka, millised raamatuid algklassid õpilased tõesti hea meelega loevad. Tallinna Keskraamatukogu kingib kõigile pealinnas esimeses klassis käivatele õpilastele kinke raamatu, mis on kokku pandud kahe armastatud lasteraamatu autori Olivia Saare ja Aidi Valliku luuleloomingust. Need mõlemad autorid on siis kirjutanud nii toredaid luuletusi, mis on mõeldud just esimese klassi õpilastele, kaasates varasemalt õpetajate soove, mis teemadel oleks hea raamatut või mis luuletusi nad sooviksid. Ja need autorid on tänavu valitud just sellepärast, sest neil mõlemil on tänavu juubel. See on juba 14. aasta järjest, mil Keskraamatukogu loob kinke raamatu kõigile linnakooliteed alustavatele õpilastele. Sellise ettevõtmise eesmärk on ikka tagada, et iga kooliminev õpilane leiaks teega raamatukoguni. Kui on kõigil lastel täpselt üks sama raamat, siis nad saavad ju koos rohkem koostööd teha, sest
Nüüd on teada, et kõigil Tallinna õpilastel on täpselt üks ja sama raamat. Viimase kahe aasta jooksul on viiruse leviku tõttu lapsed raamatukokku veidi harvem sattunud. See-eest on popimaks saanud e-raamatukogu. Eesti autoritest on algkooliealiste laste seas kõige loetumad Kivirähki ja Tomuski teosed. Kakumäe rannas peaks paari aasta pärast olema kaasaegne ja kena rannahoone. Milline täpselt, seda on täna veel keeruline öelda, aga siin saavad kaasa rääkida kõik soovijad. Kuni pühapäevani oodatakse ideid ja mõtteid selle kohta, milline võiks olla Kakumäe uus rannahoone. Kakumäe randa on plaanis ehitada rannahoone ja veel selle nädala lõpuni saab esitada ideid, milline see hoone võiks olla. Hetkel on rannahoone projekt veel pelgalt visiooni tasandil. Ettepanekud on väga palju. Mõned tahavad, et oleks väga suur, kus kuhu mahub ka näiteks restoran, kuhu mahub väike boot ja võib-olla juusaal. Aga teised arvavad, et pigem Kakumäe rand on selline kohalik rand ja rannahoone võiks olla selline pigem väike, kuhu näiteks mahub olnud rannavalve ja avalikud vetsud ja dušid. Milline see teie meelest võiks olla? Midagi aga pisikest, midagi, jah. Sest sellist nagu Stroomi rannas kindlasti see ei sobi. Kui mõtted kokku kogutud korraldatakse arhitektuurikonkurss, see saab aluseks ka detailplaneeringule. Täpselt rannahoone valmimisaeg on aga raske hetkel välja pakkuda. Praegu veel ei ole detailplaneeringut tehtud, et ma arvan, et kindlasti võtab aega see detailplaneering ja siis me hakkame otsustama, kus kohas me võtame raha annavad, kas on, ütleks nii, et linn hakkab finanseerima või me otsime eraettevõtted, kes investeerib sinna. Ideid ja soove saab edastada Facebooki Haabersti lehel või kirjutada meiliaadressile haabersti@tallinlv.ee. Ideekorje on avatud selle pühapäevani. Ja nüüd vaatame üle kolme päeva ilmaennustuse Tallinnas. Eeloleval ööl on pilves ilm ja võib veidi vihma sadada. Puhub edelatuul 6-11 puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Homme päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub edelatuul 6-11 puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur tõuseb kuni 13 kraadini. Ööl vastu laupäeva on selgem taevas ja ilm on sajuta. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub edela- ja lõunatuul 4-8 meetrit sekundis. Sooja on 10-12 kraadi. Pühapäevaöösel on vähese pilvisusega sajuta ilm ja võib tekkida udu. Sooja on 4-7 kraadi. Pühapäeva päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Meie tänased Tallinna uudised on nüüd vaadatud. Kohtume homme samal ajal. Head õhtu jätku!